Tsali khu 347, 347. Tsali khu 235, 235. Jisu Khrista u kelakelieu kenei se Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete kelushüyawe. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu, Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Reverend Doctor Rokovilie Sachü, Pastor. Tsiedo u somia kro puo, Karbi Anglong nunu uko mia pengou vor di uko kerüsuo nu keze kekrotho ba. Angbong Karbi Baptist Christian Longri Fellowship hau ro kicha puo te mu uko Rongtheng Ang Baptist Church Silver Jubilee Celebration hauha pemvü di hauha sü chü di uko tsie vor di uko keze kekrotho ba. Kenuo puotei pie uko tsüshü di uko bu vorkeba ca sü nunu hakro puo kezashütuo. We are happy to have our friends from Karbi Anglong this morning. Angbong Karbi Baptist Christian Longri Fellowship, representing Rongtheng Ang Baptist Church. We pray that we will have a blessed time together here this morning. Thank you for coming, and may the good Lord bless you all. Tsie uko keze di tsali nu kekrotholietuo mu tsali nu uko tashüketuo baza kese Enoli Kekhriengu Kire mu tsali krüta Eno Jiesekhrietuo Khruomo. Mechü tsali khu 65, khu 65. zhapu se bu kesieso di puotei selietuo. Ketho die kephrü Dr. Visalienuo Sekhose Ketholeshü Keweu, Dr. Nune Chütuo Micheo Ketholeshü Kesau, kecha kechü Engineer Rüvukhrielie Kesiezie Deacon, tsie uko bu kesieso di puotei selietuo. Kediko Kerieu, 11, 1 nunu 13 ketso. 1 King 11, 1 to 13. Solomon rütsiketa. Solomon-e Faro nuopfü sa di seyie kekreimiapfü kekra, Moabmiapfü, Amonmiapfü, Edommiapfü, Sidonmiapfü, mu Hitmiapfü ngu puo neita. Seyie süko sü dze Jihovae Israelmiako ki pukeshü, nieko süko lielie lho, morei süko ki neilie lho. Kekreilamonyü sükoe nieko nou chüpie uko rhuoko kitsatie vota tuo zotuo isi. Solomon hako ngu puo neita di uko kitsatie tuota. Puoe puo kimia kedimia nuonuo 700 mu puo pelepfüko 300, tsiu puo kimia nuoko puo nou chü kediwata. Kekreilamonyü Solomon we tsaketa ki puo kimiakoe puo nou tesüpie terhuo kekrei kitsa shüwa. Sidi puo noue Jihova puo Kepenuopfü ze puotou chütuo mota. Puo puou David nu kemhie tuo mota. Kekreilamonyü Solomon we Sidonmia rhuo Ashtoreth mu Amonmia kerütsekecüu Milkom medzita. Sidi Solomon we Jihova mhodzü nu mha kesuo chü, sidi Jihova medzi tsi mota. Puo puo David kemhie tuo mota. Sitse Solomon we Kemosh Moabmia kerütsekecüu la Jerusalem mhodzü nu kijüthou geinu thechü kerükrie puo chüshü. Siro Molek Amonmia kerütsekecüu la chüshü. Sidi puo kimia seyie kekreipfüko kethengu the mu rüsuo chüpie uko rhuoko tsükeshü pete puorei chüta. Sitse Jihovae Solomon ngu puo nei mota. Puo noue Jihova Israel Kepenuopfü, va kenie puo pengukeshüu kinu rüdiketa la, siro mha hauha dze puo ki pushüwata zo. Süsü puo bu terhuo kekrei medzita suokecü, derei puo Jihova puo ki pukeshüu chü zelie mota. Süla Jihova sie Solomon ki, no mha hau chüwaketa la, mu noe a dietsi diekho, mu a zoko, a n kinu diekhakeshü chü zelie moketa la, a n kinu a kediba cie rhawatatuo. Sidi khapie n kituomia tsüwatatuo. Sisierei n puo David la nu n teiki siwalie lho, derei a n nuou dzie nunu cie rhawatuo. Sirei a kediba pete cie rhawalie lho, sidi a kituo David mu a kedakelieu Jerusalem la nu seyie puo pie n nuou tsüshütuo. Paul thupie Timothi ki keshü kenieu. thuthe 4 1 nunu 8, puo lha liro 300. 2 Timothy chapter 4, 1 to 8. A Ukepenuopfü tsiu Khrista Jisu, kerhei mu kesiako ketsoketuou, puo vortuo kezhü mu puo kedi chüketuo la, a n ki die hau pu bi shü ho. Dieu pie petha ba zolie, puotei vi rei morei, sükhrie sühie mu n teitso chü pie mia petha di mia rüchü pie mia bu lielie. Kerhie shülie, mia chü kethepfu shülie. Kekreilamonyü puotei puo vorzhie, kepelie die puotou kecü lie motaketuo. Derei unie kemesa la ukoe uthuo u krukecü kepethamia pfhü kengulietuo. Sidi ketho rünyükelieu monyü rürei se ketho kemo dzetsa votatuo. Derei no zowe n melou mecie phrüi balie. Kemezhie kecüko nu rei sügie sühielie. Dieliekevi kepetha lietho chü balie. No lietho chütuo kebau chütsi zolie. A zowe rüsuokecü vie puo tuoi, a zie rei kenie shüwatuo bate. Tsiu a tuotaketuo tei rei tso bate. A keperhie kecü nu keperhie pevi seshüte. A ta vo tsowate, a kepele se ba tsoliete. Tsie yawinu kemiatho tsürieu a la khapie zhüwate, süu kemiatho capiu. Niepuu thuo teisozha chünhie pie a tsütuo, mu pie a rübei zo monyü puo kevor mengu keba pete tsüphretuo. Kecha chülietuo. Tei pesotho gei keba, hie kekhrie Puo, tseliekeshü, rhuliekeshü mu rüsuoliekeshü sü no zowe. N za bu zapuzayie chülie, thetse theru peteko pfükelie chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo, teisozha kevi, teisozha kemesa, haikecü puo pie hieko thepu lashü, hieko nuonuoko bu la ler di kehouki kechu chülie di, n kerüsuo mhathoko chütuo sedekelieko la n pezie we. Niepuu hieko donu themia kekra, ketsa kechie rei chü, kechükenyü rei chükecü la, tsiedo vor di n kerüsuo nu kepekrolie mote. Niepuu sishierei no, u bau zhü nu rei, japie u tsü, u nou thu peluo, u nou chü kethepfu, u kenei, u nou kemeko rei chü pekra se bakelieu chüliecie. Themia kekra u merei tsopfhü kerekeko la nu vor di kepekrolie mote, kehoura puo tuo rei Niepuu no süko sürei rüguo rükhie ze tuokelieu chüliecie. Hie themia kekra rüve rüvü chü, u mhatho chü, u lhitho lhie chü, u süphrü chükecü la rei Niepuu tsiedo themia kekra hanu ha lerlie mote we. Sirei Niepuu u keba kezhü kevo kevü peteko nu, no hie themia süko sürei rüguo rükhie ze tuokelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho hie Puo, hieko bu tsiedo ler di n kerüsuo nu kepekrolie, kehouki ha kechu chü di n kerüsuo mhathoko sedekezhü hako ha peteko la kethezie pie n tsüya we. Niepuu hieko nuonuo hako ha, kehoupuorei kephoumamia zo, kethachümia zo, tsi tso motayakecümia phre zo we, Niepuu hieko thachüko nu, hieko mhodzü nu kekrü kedikewa, n cha keviko vazü vazokewa peteko nu, hieko kejo vapie hieko tsücie. Mu sidi Niepuu hieko kelhou chü kedietho, hieko kelhou chü kemesa kemezhü shü di, hie kehoupuo bu rei n kinu theja ngukelie süko sü se di, hie mhathoko rei chü mu, hie tei hie zhako se di, n zapu chü di, vorkezhü teisozhako nu rei pevokelie chücie. Niepuu tsiedo hieko n kerüsuo mhatho sede nu, Ketholeshü rei phrüpie hieko pesi pengushüte, hieko bu rünyükelie hako ha se di, hieko kelhou bu hako ha medzi di, hieko kelhou chü kedietho pie n zapu nu tuoliekeshümia chü phre hucie. Dieca puo kenie rei hieko rüchükeshü tsüko tsü hieko bu se di, hieko melou nu tuolie mu hieko kelhou chatha chükelie chüliecie. Hieko ruopfü kelhou chü penyi pekro sashükelieu chüliecie. Hieko kepele chü penyi pekrashücie. Kekhrie kemesatho hie Puo, hie nuonuo vo di ketse ketho nu n zapu chüketuoko, hieko nuonuoko vo di missionary mhatho chüketuoko, hieko süko sürei va rükra di, hieko n ki chaya we, Patso nu shierei, Naharbari nu shierei, Tezu nu, siro Lolokso nu shierei, Niepuu siro Puducherry nu, Myanmar nu, hieko tsüphrüko vo di zapu chüketuo hako peteko rei puotei bavüdo hau se di Niepuu no theja kesa, nune kesa pie uko peteko tsüshükelieu chüliecie. Tsiedo hie Karbi Anglong nunu hie somia chü di vor di hieko keze kepekro di n zapu chükezhü hako ha gei rei ja sü uko gei kesürho theja khashü, u kepele, u kethepfu chü penyi pekrashü. Tsiu siro hieko bu keze kepero di, kepeza di, n zapu kechü nu rei tuo kehie sashükeliemia chü phre hucie. Kekhrie kemesatho Niepuu, hieko nuonuoko Sunday school nu kepekrokecü hako ha la rei chaya we Niepuu. Hie nuonuo kemedzü hako ha, no u medzü mene nunu, u melou tesü pie penuolie, uko bu n die ze nu sierlie, n kepele nu sierlie di, hie kehou hauha chü penyi pekuolieketuo japie hie nuonuo hako peteko tsüshükelieu chüliecie. Siro u dzüriemiako n ki nu theja kevi ngukelie, mhasi ngukelie hako ha se di, kedodzüko lielie di, hie nuonuoko chatha khruohi zhükecü Sunday school nu kepethamiako peteko gei rei no ja phishükelieu chüliecie. Kekhrie kemesatho Niepuu, tsiedo kehou chie ha rei se di n medo keviu kemhie chülie. Kehou sekethau shierei khruohishü, ütsali nu n zapu chütuo kezhüko rei chü perhei pekuoshü. Tsiu siro, tsiedo n ketho kerhei die se vor di hieko pethashüketuo Reverend Doctor Rukuvilie shierei chü perhei pekuoshücie. Puo gei kekuo khashü, puo diepuko bu puo kekuo nyi di hieko rüchü kesakelie chü, hie kehoupuo bu rei ketho kerhei die hako ha rünyükelie geinu, hie chü pekuolie, hie chü kethepfulie di, Niepuu hieko bu n penuo kechü sakelie chücie. Kekhrie kemesatho Niepuu, themia kekra, ütsali nu n zapu chütuo, u dodzü vü vorkeba hako ha peteko gei ja shü, u pfhe rei chü kezivishü, hieko bu ketshe tsali hako ha rünyükelie se di hieko chü perhei pekuokelie chücie di, hieko süsürei n ki chaya we. Niepuu hie kehoupuorei tsiedo n kerüsuo nu keler hako ha, n nuonuo hako ha peteko, kepele kelhou chü penyi pekuoshü, kepele kelhou hauha chü kemeteishü. Hieko bu teisozha hau, kemesa teisozha hau rei se di, n kerüsuo nu pevolie, mu n ki nu theja kesa, nune kesa ngulie, hie kenei chü penyi pekralie, hie kethepfu chü penyi pekralie di, la kitiekinu la vokelie chü phre hucie di, mha peteko pie n peleshü di, hie kelakelie Jisu Khrista za se chaya we. Amen. Kethodie kether kephrü. Samuel kerieu thuthe 8 khusokhu 1 nunu 18. Samuel kerieu thuthe 8 khusokhu 1 nunu 18. Ketholeshü thuyie kesau puo lha 322. 322. Israel kedipuo chaketa. Situo di Samuel we tsata tse puoe puo nuonie bu Israel capi chü. Derei puo nuonie puo cha nu tuolie mota, sidi unie unieya kevi, thesokelie mu kecürü tsütsa vota. Sidi puo ki, Hare, no tsate mu n nuonie n cha puo nu tuo mote. Süla seyie kekreiko kemhie hieko kekhaketuo kedimia puo khapie hieko tsücie. Sitse Samuel we Jihovae Samuel ki, Themiako n ki kepu pfhe pete rünyüliecie, ukoe n melie ba mo, derei a bu uko mho di lho di a melie bata cü la. Sirei uko die rünyüliecie, sidi kediu uko mho kekhaketuo zhoko pu petsü sepie uko tarhoshüliecie. Sidi puoe pukecü, Nieko mho di ketuou nieko gei hakemhie chütuo. Puoe nie nuonuo thepfuko ze tatatuo, sidi uko bu puo kireiko mu puo kerübagiko ze tuotuo. Siro huomia bu kerübagiko mhodzü ta vokecü chütuo. Tsiu puo nieko nuonuo thenuko pie tier kethengu kechümia, mhachamia mu niekhrüda riekecümia chütuo. Siro puoe nieko lha, mu nieko khube liyie kerüzha puo lielie di pie puo capi kezhako, tsiu kituo kezhako tsüwatuo. Puoe nieko kerüzha puo lielietuo, mu nieko zorei puo die chütatuo. Mhase Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshü kethako, khriesarüko, mhako kengulieta liro, eno Vivor Micheo deacon bu mha kengukelieko la kecha chüshütuo. kecha chülietuo. Tei pesotho keba kemesa kerhei puo n pezie, no tsiedo rei n kekhrie nu hieko lieki haki nu hieko ze la vor, hieko bu n za nu kekrotho di theja kesa nguliekezhüko la n pezie we. A Niepuu siro hieko tsie n kepele nu, no japie hieko ketsü, hieko kisükinyi huoyo kengu la pie n mhodzü nu sülaliete Niepuu, no ngumezhie di japie hako mho gei süsü a Niepuu siro u nei sie di khakeshü, kengukeshü pete rei tsüsashükelie chücie. A Niepuu, a Jihova, sidi se n kedi lietho chü pezha pechakelie chüliecie. Hieko khruoshü, hieko ngumezhieshü di, hieko bu, hieko kelhou ha rei khalapie n tsü sisakelie rei chüshücie di, mha hako a rhalieketa Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Tsie puotei pie uko suoko tsüshütuo. Now the time will be given to Angbong Karbi Baptist Christian Longri Fellowship Team. Bishi dhonyobad dia ase. Ami ke enika time dia karne amar pastor karne poila dhonyobad dia ase. Aru tar piche te etu mondoli Salonta khan pastor aru deacon board aru mane women leaders kiman ase, aru youth Salonta kiman ase, aru aji yate ahi kena jiman to gut khaise, baba ama, bhai bhoni, sob karne bi, ami Rongthiang Baptist Church, aru ami Angbong Karbi Baptist Christian Longri Fellowship laga naam, aru ami Nihang Karbi Baptist Association laga naam para sob karne salam ani dia ase, salam de. Ami khan aji yate ahi dia to le, ami khan Rongthiang Baptist Church to etia Silver Jubilee pongchibole hoise. Ami khan ene to date bi fix hoise, etu November 23 te Silver Jubilee hobole ase. Etu pra apni khan mondoli pra bi eneka aha jua ami khan pra na khandan nisna hoi jaise. Etu pra ami khan bi tate jai kena hoile bi ami khan bi invite kuri kena jabo lage koi kena ami Jubilee Committee pra kotha kuri kena aji apni khan logote ahi kena apni khan ke Jubilee time te ahi dibi de koi kena etu invite dibole he ami khan poila tu ahi dise. Aru piche te hole ami khan Jubilee tu bhal pra success hobo paribo karne prarthana ami khan lage. Etu pra apni khan prarthana time te yad kuri dibi koi kena, etu apni khan logote kobo koi kena, ahe ami khan ahi dia ase. Aru dui number laga kotha tu etu ase, apni khan Karbi Anglong te ahi kena, mission laga kam kuri kena, kiman success hoise, kiman bhal hoise, hua nai, etu laga witness tu ami khan he ase. Kele mane apni khan to Karbi Anglong te mission field aha to hole, etu area bhitor te president to ami ase. Etu pra keneka kot ki ase, etu laga witness to moi apni khan ke dibole mon thaka. Utini poila Langlokso Mission School, amar missionary utini bi ami log paise. Tai to 1988 te ahi kena tate mission kam mane kuri kena thaka. Tai phala bi utini ami kotha kuribole paise. Bishi khushi paise. Etu karne utini bi ami tai ke koise, apuni ahi di kena, icha to Langlokso to poila bishi backward thaka jaga to le bi, icha to develop bishi hoise. Aru Assam te kobo gole new convert to hole yearly to tate he bishi hoi ase. Etu karne apni khan church para mission board khan ahi kena tate mission kam kuri dia tu ami bishi khushi paise. Etu karne apnar mondoli, mission board loi kena mondoli Salonta kiman ase, kiman members ase, apni khan ke bishi dhonyobad dise. Apuni khan mission kam kura laga phul tu itu he ase. Aro tar piche te ami olop problem thaka tu hole, ami khan area laga conference te, ami associate pastor duijon tu, ami khan logot ahi di kena, ami khan area manu khan ke Isor kotha iman bhal pra koi di kena, sob manu bi khushi poa, eneka koi dia karne, amar associate pastor aru amar ex mission board chairman Baba Phil Felio, tai karne bi ami bishi dhonyobad dise. Aru etu conference te bi amar boni duijon bi ahi kena ami khan ke encourage dia karne, boni duijon karne bi ami bishi dhonyobad dise. Aru bi apuni khan aru bi ahi di kena, Chorleng te cha kam kuri ase apuni khan. Tate bi convert to aste aste hoi ase. Hoile bi Karbi khan to convert to bishi deri ase. Kele mane Karbi khan laga mon to bishi tan ase. Eneka hua pra aste, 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 eneka hoi thake. Itu pra bi apuni khan tate bi cha mission field, etu Chorleng, Bokolia area bhitor te apuni khan icha mission laga kam kuri kena church bi mane banai dia ase. Ami khan church pra bi bishi dur nohoi. Tate apuni khan eneka kuri dia karne ami apuni khan ke dhonyobad dibole bi ami area hisab te aru association hisab pra hole bi apuni khan church sob, mission board khan, members khan ke dhonyobad dibole bishi poila pra mon thaka tu Ishwar aji ami ke eneka time dia karne Ishwar ke bi mi bishi dhonyobad dise. Aru jua kali to amar boni, etu apuni khan laga mission secretary aru baba ekjon pra ami khan ke poila to nam to bishi hunise, hoile bi ami khan ahibo napare. Eneka jaga te kali ami khan ke berai dibole, sai dibole, tin jaga te ami khan ke loi dise. Itu karne baba aru boni karne bi bishi dhonyobad dise. Aru amar associate pastor aru amar apuni khan ex mission board ex chairman Baba Phil Felio bi rati bi ami khan ke hotel rukhi kena, bahar pra ami khan ke receive kuri kena, kha loa thik pra dia nimite ami associate pastor aru baba karne bi bishi dhonyobad dise. Apuni khan ami khan ke eneka aru Karbi khan to bishi backward ase, tai khan ke uthai dibo lage koi kena apuni khan mission board pra eneka bhabna kuri kena kam kuri di thaka karne ami apuni khan ke bishi dhonyobad di ase. Ami kobole bishi thakise hoile bi time to short ase, ami ekta duita hoile bi iman he koi kena khatam kuri ase. Thank you. Kepesi kecü teiu Enoli Kenyihiekonuo Belho, kehou nu kethupfü bu puotei selietuo, puo se kewa sie mia kra pfhe Pikhel Zanuo krotho ki nu rünyü lalietuo, kesie so di puotei selie rei vi. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di peteko kelhou lashüyawe. U kehou program committee mu music committee kehouketuo la kekieshüzhie. Teisozha liro Cacü zha 22, zhatsi zü ba die, thechü liro kehouki nu. Dzülu kepfü la pesikeshü. Mia huo Khrista pie u kelakelieu chülie di, dzülu kepfü nu zapu chüshünyü ba liro, u kehou liethoko ze kepfhesiliekevi pesishüya. Vorketuo zha kecha kehou zü, nhicuko krotho nu taste budsko razhü chükelie la Kepenuopfü thezietuo. Mu u mhodzütsa Junior C ko Cadiu khrü dieliekevi razhü baketuo la Kepenuopfü ki kekhro chatuo. Vorketuo Niepuu zha du liro Enoli Sürhovinuo Mepfo, Associate Pastor, Niepuu die se zapu chüshütuo. Kecha chü ba di peteko la vor kerüsuo nu kepekrocie, nieko pezie. Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Reverend Doctor Kovilie Sachü, Pastor, tsie puo bu die kepu teiu selietuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se pete kelushüyawe. Tsiedo uko keze di ketho die mehoshü kenyü, Kediko Kerieu thuthe 11, khusokhu 1 nunu 13, Ketholeshü kephrüpfü phrüpie uko ze kezashüte. Themia kelhou, thie kijü nu mehoshü liro, kevitsa rüdi rüli vorzhükecü technologically mehoshü liro, themia puo kevitho ki batakecü kijü dze pukecümia sidi puya. Kekreitsa meho lashü liro, themia lhoulie si mokecü, rüci rüzhüta zhükecü, kitsa mehoshü liro, themia kethou si mokecü, kethou nu vor mokecü, themia Timothi kenieu nu uko Ketholeshü kephrü phrükeshü nu ngukelie kemhie, kethou u nei monyü kesuou u neikuo vota zhükecü, pfhü mengu di huotuotakecü, teipuo nu bakecü uko ngulie vi. Themia kelhou nu kerheikimia dze mehoshü liro, uko thuo uko dze nu zo shierei, themia puo lhou pevi shierkecü, puo pehü peyu vi shierkecü, nyi zha di shierkecü, tela cüketa, krüketa, kelhou nu mehoshü liro, Themia süko sü kelhou nu meho pedelie liro, mha kenie ngulie meilie vi. Puo tsemetha pride, kemiakokecü, ketheshü kerüzhakecü. Kekrei puo tsemetha lust, u mehoumengu bu u kekha se di lhoutuotakecü, mha hanie ha themia kelhou nu ngu meilieya. Mu hakemhie di kijüu dzeu nu zo shierei mehoshü liro, kijüu dzeu nu zo shierei, kedimia puo lievi, miamia puo lievi, vi zha kuo shie, derei krülaketa, tela cüketa, ra mhe meku la voketa, puo kelhou nu meho pede puo dze puo seko phrü vo liro, mha hanie ha kemiakokecü. Mu kemiakokecü hau nu mia die rünyü mokecü, u thuo u le pevikecü, kethou nu ba mokecü, mu kekreiu tsemetha, u mehoumenguko chükecü, u nei u nyü chükecü, mha hanie ha ngulie meilie vi. Tsiedo uko keze di kediu Solomon, puo kekuotho ki, kikemhie di, ra mekucutaketuo kelhou lhou sede vü vota shikecü dze kro puo mehoshünyü. Kediu Solomon kelhou mehoshü liro puo khuzü puo va chü di, Ukepenuopfü nupfü kiepie puo gei chülie mo. Derei khunhie khunhie, teicie puo sie teicie puo di puo kelhou nu, Ukepenuopfü zhou ze ketherü voketa, Ukepenuopfü bu puo kelhou zhorüli thi rütse ngumetsü voketa puo kelhou nu ngulie vi. Mu haidi Solomon kediu we puo kelhou nu, Ukepenuopfü geinu khepfü bakecü, Ukepenuopfü kerhei bo gei puo tso puo zo kecü puo rükralie mota di, Ukepenuopfü bu Ketholeshü Kesau nu pukeshü kemhie puo sakewa kemhie kecü kelhou lhou voketa ngulie vi. Puo kelhou mehoshü liro puo Ukepenuopfü ketho kerhei dieu nu balie mota di puo lhou ra meku voketa, Ukepenuopfü rütse thikecü kelhou lhou voketa hau, puo kelhou rübei bie ketha chükewau zo monyü seyieu Israelmia pete kevü kebuwakecü, bie ketha chüwakecü. Siro puo khie puo mhu ra kelhoumiako pete zo shierei bie kemeku, bie ketha chü, rüpuo rüvükecü kelhou puo chathapie themia kiewakecü puo kelhou nu ngulie. Puo kelhou sie, Ukepenuopfü die nu pukeshü kemhie di, puo kediba cierha kenie chüwa. Thedzeu nethe pejüshüketuo, puo rüsuokiu chükelie sie, Ukepenuopfü japie puo tsüshükecü, puo kekuo, puo kedi rüvie kekuo, chü pezha pechakeshü. Siro ruopfü kelhou nu, puo chü petu perheikeshü. Mu kedimia chü di kijü nu lhoukeba thiethie se bayakezha mhanyamhara kisükinyiko chüpie puo kechu kelhuo chükeshü, uko puo kelhou nu ngulie vi. Puo kedi dze meyie zo vo di, Sheba nu kedipfü vor di puo rhukecü mhatho chükeshü, puo mhasi dze rünyütuo vorkecü, puo ze di thelhi the chüketuo, puo ro chü kekheketuo, love puo pfhü vorkecü ngulie. Kediko Kerieu thuthe 4 khusokhu 29 haki hakoha mehoshü liro, Ukepenuopfü Solomon kelhou nu mhasi khakeshü, mhasi rükrü zokecü, dzükezha nu, thesünuo, dzükezha khe thesünuo kemhie zokecü, puo thela jükecü, mejü tsi tsolie kenjükecü, mhasi khapie puo tsüshü idi pu. Puoe Ukepenuopfü mhasi ngukelie, hateiki Egyptianmiako donu, kesikele kerükriethoko ki rei mhasi kuokecü. Mu hateiki Egyptianmia kelhou mhakesimiako idi pushü liro, mhakesi hakoe uko mhasi geometry nu, astronauts nu, magic chükecü nu, mu medicine, daru kitsa, khrüthemvü mhasitsa. Hakemhie di uko Egyptianmiako uko mhasi rükrie sü zha thorkecü scientific. Mu Solomon mhasie hako ki rükriekuo idi Ketholeshü nu pushü. Mu hako ki rükriekuo liro kedipfü rei chütuo si. Ukepenuopfü mhasi kesuo kerüle khapie puo tsükeshü. Puoe mhasi die nie se thushü si, kroyo puo rübei mhasi die nu uko se tuoyakezha zo Ketholeshü nu. Puo ketshe tsali hü chükeshü 1500 zoshükecü pu. Puo kelhou nu nha dze se phrükecü, mecie thor zokecü puo hako dze seko rei pete sikecü. Ketholeshü nu pushükecü cedar mu hyssop dze pushü. Mu hateiki Judamia kelhou nu, Jewishmiako kelhou nu mehoshü liro uko nha menie si bo hako ha dze si phrükecü uko neiya si. Mu cedar si hauha khapie kedimia rhukecü mhatho chüyakecü vie puo kecü la, hau we puo dze se phrükecü chüya si. Harübei zoko mo puo Ukepenuopfü puo bu khunuoko, perako, khuoko dze se rei sikecü. Mu hako mehoshü liro Solomon mhasie haidi lhenu mhasiu rübei zo mo di scientific. Uko thie scientistmia bayakezha, scientistmia mhasi rei khapie puo kelhou nu chükeshü. Mu puo khunuo dze seko rei si mu phrüyakezha kemhie di, Mhasidie thuthe 6 khusokhu 6 mu 8 nu, puoe Mhasidie nu pukeshü, mhachü kemetsü bu vo di nhicoko ki, kikemhie di nhicoko, uko vapfü kengu se baya shikecü, meho dojülie nukecü pukeshü uko phrüpie keza baya. Puotei hau nue pukeshü puo se, puotei hau se Golden Age, puotei kevitho, Israelmia la uko kelhou kerükrietho, kevitho, politically uko seyie kekreiko ze kezevi bakecü, nuneiu bakecü. Tsiu siro theli thetsa mehoshü liro, uko mia pfhükecüu monyü miathuo uko pfhü vor di, uko ze theli the chütuo di, uko pfhü vorkecü. Mha hako mehoshü liro, ukoe uko kelhou ki lhou pevithokecü puo kelhou nu ngulie vi. Puo puo David we keze kevi nune puo bakecü pfhü mengu. Derei puo puo David we terhü chükecü terhümia vimia puo. Mu puo thezie pekru phikecü la Ukepenuopfü puo bu rüsuokiu rei chü mote. Derei Solomon kelhou teiki puo Ukepenuopfü puo bu chütuo di phrapie puo puo David ki tuokeshü la puo puo David Ukepenuopfü unie dietsi diekhou pemvü di Ukepenuopfü theja kevi khe khapie Solomon kelhou nu chükeshü uko ngulie. Derei hako pete nunu Solomon we rücita, apostasy. Rüciketa, rüyoketa ha rübei zo kemo, puoe puo kepele kelhou zo shierei se balie moketa apostasy. Ukepenuopfü pelekecü nu balie mota di puo cisieketa. Mu Solomon David nuo hau, Ukepenuopfü, puo puo David mu Ukepenuopfü unie donu dietsi diekhou rhu khrie mu Ukepenuopfü puo die khapie balieyakezha Kepenuopfü puo kecü la puoe sü pemvü di Solomon kelhou kedi mhatho nu Ukepenuopfü puo dieko chütsi tsoshü, puo rhukecü mhatho chüshü, puo bu rüsuokiu chüliekecü. Mu uko kelhou nu rüsuoki hau meyiethor zokecü chüpie Jihova za nu chüshükelie. Mu hakemhie di seyie hau geinu Messiah-u vortuo tuokecü, süko kekhepfü tuokecü la Ukepenuopfü mha hako puo pu se tuokecü hako khrie rhu. Derei puo kelhou mehoshü liro puo se di terhuo merhei rüsuokecü idolatry kelhou nu khriepie sünu chüwakecü puo kelhou nu ngulie. Solomon krüketa, puo Kepenuopfü mhodzü nunu krüketa, puo kekhrieu nu balie moketa hau, Adam mu Eve unie Eden Garden nu Ukepenuopfü die zeu nu balie moketa kelhouzho-u mhie tuokecü puo kecü dze pu. Solomon-e puo Ukepenuopfü khapie puo kecükezie se di lhounyüta. Sükezie se di puo kekuo puo kedi rüvie nu puo za kie tuo nyüketa, mhasi sakuo nyüketa, mhanyi sakuo nyüketa, mu puoe Ukepenuopfü mhodzü nunu rüci, rüdi se süko pfhü voketa. Hala nu Corinthianko kerieu thuthe 10 khusokhu 12 nu, mia puoe puothuo puo se puo kepele nu thametiya liro menuoliecie. Krüketaliekevi, u phi meshüliekevie, themia penuo teipfü ba zokecü la idi pu. Puo kelhou nu mehoshü liro Ukepenuopfü puo warn chükecü, menuolie morosuokecü, no a chatha nu tuolie liro, no theja pfütuo. Derei no a chathau nu balie mota liro, dietsi diekhou nu balie mota liro, theja süko pete pie thewatuokecü. Puo ki pu, derei puo süko le pezalie mota. Kediko kerieu 11, khusokhu 1 nunu 6 nu mehoshü liro, Solomon-e puo Faro nuopfü sa di seyie kekreimiapfü kekra, Moabmiapfü, Amonmiapfü, Edommiapfü, Sidonmiapfü, mu Hitmiapfü ngu puo neita. Mu hakoe u kelhou mehoshü liro terhuo rei rüsuokecüko, mu puoe hako ngupie puo neita. Deuteronomy 17:17 nu mehoshü liro, kedimia puo chüketuo la Ukepenuopfü chatha khakeshü. Kedimia puo chüketuoe, kedimia puoe puo kimia kekra bakecü chülie lho. Puo suna raka pfhüpie puothuo puo kinyi chüketuo, süko pfhü kengukecü sü chülie lho, idi pushü. Derei Solomon-e puo kelhou nu, puo Ukepenuopfü die ze nu ba mo di, terhuo rei rüsuokecüko pfhü mengu voketa teiki puo Ukepenuopfü khapie Israelmia chathakeshü le puo tsü puo lu puo va jo va rhewate. Sünu balie mote. Solomon-e puo kedi rüvie zha meya mu kuo phi, puo mhasi puo kekuo kra phi, mu puoe lekecü a harübei zoko mo. A chüpahi zo shierei kekra khapie a vie chütuo. Gora kekra khapie a vie a kedi rüvie nu batuo. Gora gari kevi khe khapie a kedi rüvie nu batuo. Sürübei zo kemo, a kimia nuo kekra rei khapie a kedi rüvie nu batuo. Mu hakoe pete puo kedi kemeyie puo kezha khapie, puo khe puo mho kedimiako seyieko pekieketuo la nu puo hako chü pfhü mengutakecü pu. Solomon kishükiya hako mehoshü liro kedimia nuonuo liekecü. Mu kedimia nuonuo liekecü hakoe puo seyie kekreiko ze kezevi baketuo la nu, seyie kekreiko ze kepero baketuo la puoe hako liekecü. Mu kedi kezha rei kecü rei puo süko ze kepero baketuo mengukecü la puoe süko sü ze puo kimia chükecü ngu. Mu hateiki uko kelhou teiki mehoshü liro haikecü chüya si, kepero baketuo la nu, kekhe kerüpfü baketuo la nu, kishükiya nu, kedimia puoe u nuonuo puo penyüpie kedi kekrei puo nuo puo tsükecü chüya si. Mu Solomon-e politically puotei ki chüyakezha hau puotoukecü puoe le di chü, derei hau we puo cha thapie, cha puotou kemo puo nu chüwa. Uko kelhou nu zo shierei, uko thie, uko kelhou nu politically puotoukecü le di chütuolie vi. Thie themia kelhoue haite, hai di lhou morosuote. Hai mo zo shie chü salie kenjüte, idi uko le di, mechüu ze di kekrükecü kelhou puo nu vota zhü mo kisi, derei Ukepenuopfü mhodzü nue kekrükecü, hienukecü süu we cierei hienu ba zo. Kekrükecüu we cierei kekrü ba zo. Mu Solomon we sü lelie mota di, puo kelhou teiki, kedipuo politically puotou shikecü sü chü di puo Ukepenuopfü nei mo chüwa. Verse 2 nu pushükecü hau chükecü shie, terhuo rei rüsuoyakezha hakoha se di puo kimia chü di lhoukecü shie, uko khunhie morei khunhie puo nou teshü kediwatuo. Puo bu Kepenuopfü ketsi kevi kekhrie ngukemezhieu nu balie mo di, ta se hako pfhütatuokecü, Ukepenuopfü sü sikecü la suotuo mu chülie lho. Kekreilamonyü Ukepenuopfü puo ro kenie Kepenuopfü puo, puo nuonuoko bu rüci takecü puo medo mokecü la. Mu hakoe ketholeshü nu Israelmia kelhou nu Ukepenuopfü se di uko chatha kemetsü kemeciekeshü vie. Ukepenuopfü uko bu terhuo rei rüsuoyakezhamia ze kese kereilie lhokecü. Kekreilamonyü Ukepenuopfü ze dietsi diekho chü se tuo di, rüci rüdi se kekrei puo nu voketa sü se divorce. Mu Kepenuopfü puo die nu pushükecü a kekho kevakecü ngumetsü. Mu hau la nu Ukepenuopfü uko puo sanyü mo di, terhuo kekreiko pfhütakecü teiki puo uko meho salie kenjütakecü, uko rütsetakecü, puo uko meliewakecü, uko ciemelie Israelmiako dze nu zo shierei ngulie. Hakemhie kecü chükecü mia puo, puothuo puo ruopfü ze pie Satan cüwakecü. Puo ruopfüu khapie Satan ki chüwakecü ze ketukecü. Ukepenuopfü sidi mhatho hau meho. Solomon kelhou nu mehoshü liro puo Ukepenuopfü chatha, Ukepenuopfü zho hako si ngu zo shierei puo Ukepenuopfü keyie chü di puo puo kimia krie thenie, kedimia nuonuo se puo kimia chü. Puo pelepfümia krie se nyi. Mu hakoe pete puo phichütakecü ze nu, uko ketholeshü nu puotsa ze nu shi. Derei phichütakecü ze nu teicie 55, 56 sücie za pakecü ikecü dze pu. Sikecü la ketsa, tsaketa sü kelhou tuo nue pa zo molie vi. Mu puoe hako puo phichütakecü ze nu, hakoe puo teshü kecipie uko cha uko kelhouzho nu voketa. Mu Solomon-e puo Ukepenuopfü chühie nukeshü zhorüli nu chükecü puo teisonhie süko chü ze yakecüko ze di lhou, süko ngu, süko ze di puotei pevokecü, puo bie kerüvü pie puo bu nu süko cha nu votaketuo puo kerei motokecü kelhou puo nu vorta. Mia puoe puo kelhou nu a cie ha mote, a thetsi bate, morei a cie khrukhre bate, morei society puo zo shierei, rüna puo zo shierei a cie khrukhre bate, ha mote i bakecü nu zo shierei, tecütaliekevi, themia kelhou nu bakecü, kemichie bakecü, Solomon-e puo süko le pesulie mo di, puothuo puo khapie, Ukepenuopfü hie nukeshü, Ukepenuopfü keyie chü rei mo di lhoukecü, puo kelhou kenuotsa, rüci rüdi, Ukepenuopfü kekhrieu nu balie mote. Mu apostasy hau puo kelhou puo morality-u nu zo kemo, puo ruopfü kelhou zo shierei, puo bie kecie siewakecü. Mu ha rübei zo kemo, u mia mehou mu lepie, u dzüzi thorkecü puo. Puo tho hakoe uko Israelmia kelhou nu terhuo merhei rüsuokecü paganism spirit, atmosphere hau khapie themia kelhou nu chüthorwatakecü dze pu. Solomon kelhou nu puo kedi rüvie nue, puo kimia nuoko, puo pelepfünuoko, uko kekra die nu puyakecü syncretistic religious practice. Keze di kepero di lhou bakecü, ha molie, nanyü pete kemhie zo, morei nanyü pete cha puo nu vo zhü zokecü syncretistic religious practice. Hau we uko kelhou nu themia bie kerüvü, themia bie kerüvo thorwakecü dze pu. Mu thie uko kelhou nu mehoshü zo shierei syncretistic religious practice. Hau uko thie uko teiu nu hau kra se ba. Pluralism, tolerance. Hako mehoshü liro, uko ciemelie hako dze si bate. Mia puoe puo khrie puo ra chü di vo di, nuokie cü, khutu zo cü, terhuo merhei puo rüsuo zo mo liro, ha molie. Terhuo merhei puo za kie di vo shi zota mo liro, ha molie, ikecü. Derei Ukepenuopfü die nue pushükecü pelekemomia ze nie vocie kerhei hiecie idi Ukepenuopfü mhodzü nu pu kemesa mesuo pie uko pekieshü zo. Derei thie compromise khriewakecü themia kelhou nu baketa uko ngu ba. Mu thie uko kelhou nu mehoshü zo shierei attitude hau, themia bie kejüshü pie, themia bu mhale pesulie mokecü, themia bie kerüvü pie, ha mokecü, ciya zolie, ci di lhouya zolie, tolerance. Sügie sühie di, huoniehuo accommodate chükecü, uko mha hako ha se die chü phite. Mu compromise, hau we tolerance ruopfü. Khrieshüwakecü hau liro, ci di themia bie kerüvo pie bawakecü. Mu themia thie menuo mo liro, ideology, tolerance ideology hau die chütalie vikecü, hau victim chütalie vikecü, uko kelhou nu ba. Mu Kepenuopfü hau puo nei mo thor zo. Ketholeshü Johan kerieu nu zo shierei mehoshü liro, kijüu ngupie, nie nei kijüu khrie hiecie. Kijüu rüya thorya liro, Ukepenuopfü kekhrie, süko kelhou nu balie lho kecü pu. Jeremy Taylor, Ketholeshü va chayakezhamia puoe pushükecü, Solomon mhatho hakoe, u kepele nu thetsiliekemoko chatha kekrü phi votakecü. Ketho-u bie kerüjapie, ketho-u se ketho-u kemo puo mhiewatakecü, kekra die nu hidi thupie ba, For it was leading the poor souls away from the light and changing truth of God into a lie. Ukepenuopfü ketho kerhei die chathako se ketijü die puo kemhie di, mhasi, mhale pesükemoko chatha kekrüpie. Mu hakemhie di tolerance ruopfü, cidi keze di kepekro di lhouya zoliekecü sü bu, themia kevuopie, themia bu melo baketa, Solomon-e puo mhatho hako la nu hakemhie kecü khapie puo kedi rüvie nu chüwa. Derei puoe puothuo puo tsekecü, puoe puothuo puo tsekecü, a we, nanyü pete ze vorlieya. A mia pete ze kepechü kepekrolieya. A tolerant mu liberal idi puoe puothuo puo tse bakecü dze pu. Greek mia dze puo, mythology puo pukecü, mia puonuo puo puo za Sophronia ikecü puo, puo nuopfü za liro Ilulia isi. Puo nuopfü Ilulia we khunhie puo puo khristamia puo ze keseketuo la, puo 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 ki ketso. Mu khristau za liro Lucinda isi. Mu puoe puo puo ki ketso di Lucinda hau liro puo ze keseketuo, unie date chüketuo, khuzü puo unie keze keseketuo la puo kie ba di puo puo ki ketso. Mu Lucinda khrista hau puo lhe puo lhou puo rhei vi si, puo rüna nu mia pete puo mehou mengukecü puo rhei kevi la nu. Derei themia hau puo dze vi mo. Themia hau rünuomia kekra puo kelhou nu süko sü bie kethesewakecü themia puo si. Süla Sophronia-e puo nuopfü Lucinda ki pu di, Ilulia ki pu di, no sü chü hie zocie, no sü chü moro n la vi tuolie idi pu. Derei hapfü puo puo ki yalie mo di, molie a vo zotuo hienie kecüzhü kesetuo balie, a bu vo zocie di yalie mota. Süla puo puoe puo ki pu di, o, no sibi liro, no voketa mhodzü a mha puo n ki chaya mu no sü chüshücie. No vo di miaphou nu mizhü kra puo pie vor a tsücie idi puo ki pu. Derei puo nuopfü a kiüdi sü chüta idi puo puo ki pu, mu puo puoe, hapuorei mo, mizhü krau we mhete, mekute n dzie thewa lho, no pie vor a tsücie. Derei puo nuopfü Ilulia we puo ki pu di, derei mizhü a dzie dawatie, a dzie kenhuowatie idi puo ki pu. Mu Sophronia puo puoe puo ki pukecü a sü pu balie. A sü pu balie. No khuzü puo i zolie vi, derei khuzü puo hau n kelhou pete nu n bie pesuowalie vikecü. N kelhou peteu nu puo rie puo tuotalie vikecü. N kelhou peteu bie ketha chüwalie vikecü. Süla nu a n bu tsiezhü ikecü hau chü hiecie idi a n ki pu balie idi puo ki pu si. Themia kekra kelhou nu mehoshü liro uko ciedo zo shierei themia hacu hade puo keze di Ukepenuopfü rüsuokeba nu, thedze hau mhakro puo nu morei mhakro puo nu u ze kekhekeba hurei ngulie vi. Tsüzhü tsü, tsünhie tsü, tsüdu tsü, teisozha tsünhie tsü, a zho a rüli tsü tsü, rüchü die tsü tsü, mhatho mhachü tsü tsü, tsünhie tsü la nu, tsüdu tsü la nu, tsüzhü tsü la nu, rüchü die tsü tsü la nu, idi thie ketso a kelhou nu puo rie puo tuote, a kenhuopfü tuote, mizhü puo a zie gei zhüpfü tuokecü tuote, permanently a zie gei tuokecü kemhiete idi le bakecü hurei balie vi. Derei Solomon kelhou mehoshü liro hakemhie kecü va puo, va puo, va puo sie di gradually, rüli rüli nu puoe mha kesuo bu puo penyü mu puo kelhou pete sü puo kenhuopfü tuoketa ngulie. Khusokhu sorou nu, Solomon-e Ukepenuopfü mhodzü nu balie moketa, Ukepenuopfü puo nei moketa. Sidi Solomon-e Jihova mhodzü nu mha kesuo chü, sidi Jihova medzichie mota. Jihova mhodzü nu mha kesuo chü mu puo medzichie mota. Puoe puothuo puo bie kerüvülie, sidi tsie puo Ukepenuopfü medzituo mote. Mu khusokhu thenie nu thetha nu mehoshü liro, hau se the progress of evil. Mha kesuo Solomon kelhou nu chü pekrakuo parketa, the progress of evil. Solomon-e tsie puo kimia nuoko terhuo merhei rüsuokecüko lielie, puo pelepfünuo kekra se di puo kedi rüvie nu puo pelepfünuo chülie. Hako zhorüli kelhouko medzilie, di puoe tsie, süko ki uko bu terhuo rhei rüsuoketuo la, Jerusalem kijüthuko gei, uko bu terhuo merhei rüsuoketuo thechüko chü sedepie uko tsüta. Puoe Chemosh ükecü, Molek ükecü, hakemhie kecüko la nu terhuo rhei rüsuokecü chüshüta. Solomon-e puo nuokie zere cü terhuo rhei rüsuo mo mo shikecü. Ketholeshü va chakecüko puo dze pukecü, puo sikecü chü mo mo si, derei puoe rüsuoki chüpie hako tsükeshü. Ukepenuopfü kedakelie thechü Jerusalem hau, thechü kijüthuko gei chükeshü, puoe terhuo merhei rüsuokecü ze ketou zo, idi puo dze pu. Mu themia hakoe Solomon chükeshü kijüthuko geinu, khrüko, themvüko rüsuokecü. Tsiu siro Molekkoe nhicunuomia dukhripie rüsuo chükecü mhatho hako chü sede vüta. Mu terhuo rhei rüsuoyakezha Solomon uko chü ba chüshü di uko bu chüyakezha hako, mhare kethengu thekeshüko. Siro Ukepenuopfü rüsuoyakezha mhare kethengu thekeshüko, khuso zo sie di kimhu gei keseketa, Ukepenuopfü sü rütsethor zoketa, ngumetsüthor zoketa kecü ngulie. Mu Solomon me ha thede puo Ukepenuopfü keyie chü puo peshü pemvü zo vota. Di Ukepenuopfü bu puo gei puo nei mota. Mu Solomon-e puo terhuo merhei rüsuokecümia puo mhatho ze ketoukecü kephoumau we sikecü mhatho chüpie Ukepenuopfü tsüta. Puo terhuo merhei rüsuokecü themiako thechü chükeshü hakoe puo participation, puo mhatho ba. Mu puoe süla nu, Ukepenuopfü mhodzü nu, Ukepenuopfü mhakipuorei terhuo merhei rüsuokecü hau ze reconcile chülie kenjükecü, hanie kesalie kenjükecü Ukepenuopfü mhodzü nu, Solomon-e sikecü, tier mu dzü kemhiekecü mhatho Ukepenuopfü mhodzü nu chükeshü, Ukepenuopfü Solomon ngupie, puo nei mothor zoketa, puo nei mothor zoketa, Ketholeshü nu ngulie. Derei puo meloue Ukepenuopfü ze kepero kepenuo ba moketa la puoe Ukepenuopfü khriekecü, Ukepenuopfü khrüpriu puo melou nu ba mote. Mu süla nu puoe mha kesuo hako chü zo shierei puo kerei mothor zoketa. Mu hakemhie di Solomon-e puo teiki, puo kedi rüvie teiki, puoe Ukepenuopfü rüsuoyakecü themia puo chü zo. Jihova rüsuoyakecü themia puo chü zo. Teicie puo nu va se puo rüsuo chüpie Ukepenuopfü tsüyakecü mhatho chü, derei puo melou nu zoe puo Ukepenuopfü ze kepero tuo moketa ngulie. Mia puoe puo kelhou nu ci zo di phi di kephouma mhatho-u chü zo molie vi. Derei rhükeshü nu, khakeshü nu, chükeshü nu, puo participation nue sü ze ketou zo kecü. Sü mha kesuo brain child-ue mha kesuo chükeshü ze ketou zo kecü. Ketholeshü nu uko Solomon kelhou nunu ngulie. Mia puoe a Christian mia puo, a dzülu pfüliete a kehouki nu voya, a mha kesuo chükecü a mhotsü phi di michiemia vü mo, a mhotsü mia dukhri mo, a mhotsü mia vi rügu mo, idi le balie vi. Derei sü rhükeshü, sü brain child-u kesuo chükecü sü support chükeshü. Diplomatic se di lu khronu chü shi se zü mhie di chü balie vi, derei menuolie mo liro, kephouma mhatho-u ze di chükeshü, khakeshü, rhükeshü we ketou zo kecü Solomon kelhou nu ngulie. Mu thie uko kelhou teiu mehoshü liro, compromise, tolerance, hako mehoshü liro, hakemhie kecü kelhou puo. Mu hako chüshikecüko se vikecü, chüshikecü, meciekecü, themia shi di le bate, derei Ukepenuopfü mhodzü nu kerütse kerürakecü, dzü mu tier kesalie kenjükecü kelhou, Solomon kelhou nu ngulie. Kephoumae mhatho geinu rübei mo, derei kephoumae themia melou nu, themia mharhüu nu. Mu hakemhie di, Ukepenuopfü dieu geinu, chü hie nu kesuo chükecü, khrieshüwakecü süue kephouma. Seu, khusokhu 9 nunu 13, Ukepenuopfü puo nou meyieta. The Lord became angry. Solomon ngupie puo nou meyieta. Solomon bu chü hie nu keshüko pete chü ze di Solomon we Ukepenuopfü keyie chükecü, puothuo puo khra di zo di, Ukepenuopfü neikemo chükecü, mu hau, Ukepenuopfü diekhakeshü kerietho puo va jowa. Mu süla Ukepenuopfü Solomon gei puo nei mo, puo nou meyieketa shie kedipuo Solomon ki pu ga, a n kedi ba, n kedi rüvie cierha kenie chüwatuo. N siaso puo bu sier di, n kedi rüvie hau wetuo, idi pushü. Mu Ukepenuopfü basic law, Ukepenuopfü khapie themia kelhou, themia medze chükeshü. Tuokepra thuthe 20 khusokhu 2, 5 ki mehoshü liro, no terhuo kekrei rüsuolie lho. No terhuo kekrei rüsuolie lho. You shall worship no other god. Terhuo kekrei rüsuolie lho. Basic law. Solomon-e sü va rhuwata, sü va phawata. Ukepenuopfü kikemhie di puo ngupie puo neilieta. Ukepenuopfü kikemhie di puo ze kepero balieta. Derei Solomon we puo sü birhuo va pha pa di lhoukecü teiki puoe Ukepenuopfü puo ze di dietsi diekho chüpie bakecü süko rei lekejüyo zo vo di süko rei se mhapuo mo di lhou voketa puo kelhou nu, keka shierei kekakecü puo kelhou nu vor. Puoe Ukepenuopfü puo puo David ze dietsi diekho chüpie tuokecü süko rei se mhapuo mota, covenant, dietsi diekho süko rei se mhapuo mo di puoe puothuo puo nei puo nyü chü di lhou vota. Kepenuopfü puo kelhou nu mehoshü liro puo nou cha se di Solomon ze kepero vorkecü, puotei khapie puo tsüshükecü, no a chatha nu tuoliecie, siliro no lhoulietuo, idi pukeshü, hako pete puoe kephouma puo sie puo, puo kisuo kuokuokecü chü zocü, Ukepenuopfü bu puo meho salie kenjükecü thapuo nu vorta. Di hau nu mehoshü liro, khusokhu 9 mu 13 ki mehoshü liro, Ukepenuopfü puo nou meyie pie, Solomon ngupie puo nou meyie bakecü donu puoe kedipuo pu ga. Ukepenuopfü puo kekhrie ketsi kevi kenyi Kepenuopfü puo keshü derei n teiu nie lielho. N la mo derei n puo David thenie dietsi diekho bakecü la a n teiu nue n kedi ba cierhawa lielho. Derei n se sie cierhawatuo, n kephouma la nu, idi Ukepenuopfü sü puo ki pushü. Thie we kedipuo chü di lhouya shi, siedze kelhou nu sü puo impact bakecü. Thie chü di lhouyakezha süe thie chüwa di khruwaketa vie mo derei süe puo ripple sü kecie kelhopie dzü nu peshü liro puo mele vokecü, ci zo voyakezha kemhie sü themia kelhou nu ba. Mu Solomon-e puo lhou kekrükeshü la nu, Israelmiako kelhou nu uko bu rüpo rüvükecü tolerance, compromise. Uthuo, u nei u nyü chü di lhoukecü, terhuo merhei rüsuokecü ruopfüu bu uko atmosphere puo nu uko zepfü, uko teikhrie pete nu tuoketa. Mu Ukepenuopfü sü puo nei mo thortakecü. Uko kelhou nu zo shierei hau uko la lesson kemeyie puo we. David we puo kelhou nu mehoshü liro puo rei kephoumamia puo. Ciemelie puo Ukepenuopfü mhodzü nu puo kephoumako la meyie melo kepekrü zo di vor di Ukepenuopfü ki puo kejo phrakecü. Mu Ukepenuopfüe puo ngumezhie puo kejo va lashükecü. Derei Solomon we Ukepenuopfü puotei se puo tsükeshü süko nu Ukepenuopfü pfhülie mota, puoe rüdilie mota puo kelhou kesuoko nunu. Puo kelhou thelatsa puo kedipuo pu ga, kemethuo shierei kemethuo mhapuorei puo tsa ba mo. Vanity, vanity, meaningless idi puoe pushü. Ukepenuopfü sa mo liro, mhapuo chü ba nhiekecü sü thelau nu kemethuo shierei kemethuoketa. Mu siedze kelhou nu sü we vi di pekru pfhü se tuokecüko mia vie chü laketa, puo ca jüketa. Themia kelhou nu uko süko nguya. Puotei kro puo vo, Sunday kro puo voketa khudu puo, uko krede chairman puo die puo a rükra ba. Thie themia u thuo u mehoumenguko chüpie, u heart's desireko chüpie niekhrüda chülie di tsü, derei sü u kelhou chülie mote idi se zapu chüshü. Ukepenuopfü sa mo di lhou liro, Ukepenuopfü pfhü mo di lhou liro, themia melou nu, themia mengu sü, meya mia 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 vokecü shieku sü kechu chükelie themia kelhou nu ba mo. Themia kata kezhü zo diminish. Uko tsiedo uko die cayie declining man. Mu kemhie di themia Ukepenuopfü ze di chathau nu ba mota liro themia sü lhou tha chü lhou meku mhe votakecü declining. Kemeriekecü die puo we. Kephoumae concept puo rübei mo. Kephoumae themia kelhou kekha se batayakezha. Themia kelhou control chüyakezha. Themia bu puo kituo chütuoteyakezha. Themia sekeciwayakezha. Kephoumae themia chathapie mizhie nu chüwaya. Satan mhatho süsü zo. Mu Satan we thie themia sekeci ke puo cha kesuo nu chütuokecü doni chüshü zo. Va puo khrie süwatakecü shie, kekrei puo khrie lashüketuo themia kelhou nu rükuoteya, kephouma puo shie puo puo di themia Ukepenuopfü ze kepeciewateya. Ukepenuopfü uko bu puo ze di kepero di lhoukecü puo medo. Ukepenuopfü ci zo di, n chüshü mo, a chüshü mo. Accident puo nunu n chüshü mo. Lekemo puo nunu n chü n rhei pie themia bu lhou mo. Liro Kepenuopfü themia bu lhou bakecü puotsa puo, mu süu puo rüsuoketuo, puo die ze nu lhouketuo, puo chatha nu, puo khrüprei nu lhoutuoketuo la themia chüshü. Mu uko bu puo die ze nu lhoutuokecü süu we uko mission kezhatho. Uko pete kelhou nu, uko mission kezhatho. Uko kelhou nu, Ukepenuopfü kedipuo la uko chüshü shikecü, uko puotsa la puo purpose mu puo mission sü ba mo kecü shie, uko rei tolerance, compromise. Cia zolie, cidi lhou a zolie kecü kelhou nu votatuo. Company puo mhachükecü dze pukecü company we puo themiako kie ze vor di uko kerüchü si. Mu ngu kerüchükecü nu uko company-u nu, uko tsopfü, uko kereko, market nu puo kereko süko sü mha kekra kerüchü si, office-u dze kekra kerüchü si. Internet thachüketako, computer vi moketako, scannerko vi moketako, mha idi mha kekra kerüchü si. Mu uko kerüchü bakecü nu dilie chüyakezhamia puoe sielie di, siro shirt-u la kita, what about the shirt? Shirt-u la kita idi pu si. Kezhau we puo ki pukecü shirt le, no kedipuo pu ba idi puo ki pu si. Puoe puo kezhau die kelakeshü, ukoe shirt zeya. Mu uko thie kehou keba puotei ha thede puo nu shirt dze kerüchü mota liro, uko business-u dze, uko mission, uko purpose-u dze kerüchü ba mote, idi puoe pu si. Themia kelhou nu mha kekra chü ze di lhou vo zhüya. Derei, puotsa la sü, u kelhou nu mha kemeyietho sü le pesülie moketa shie. Mha kekra chü bakecü sü puoca jüteyakezha Solomon kelhou nu ngukelie kemhie. Thie uko kelhou nu rei sü sita zotuo. Uko kelhou nu rei sita zotuo. Solomon dze, thedze puo kemhie zo di se di uko pethashü mo. Derei Solomon dze, uko ruopfü kelhou nu, thiethie kelhou nu, Ukepenuopfü se di uko chathashü. Uko bu Ukepenuopfü khrüprei die ze nu lhoukecü Ukepenuopfü puo medo. Susanna Wesley kecü mia zuonuopfü puo, puo puo nuonuo 19 nyi si. Mu puoe puo lhou vorkecü puo pfo puo unie nuonuo mia 29 si. Mia puoe uko dze pukecü keyu puo chü di, ukoe kehou pesie rei lie vite idi pu mu tsiedo teiu nu kecü sie kehou pesiewalie vikecü kikru chü se chü zo puo te. Mu a kemhie di ukoe kikru kezha puo nu lhou, mu Susanna hapfü puo puo nuonuoko se shierkecü nu puoe menuo mecie se Ukepenuopfü khrüprei nunu uko se shier si. Mu kepele nu mia vimia kenie, Giant of Faith, kijü nu sikecü kenie peseshü. Mia puo liro ketse tsalitsa Charles ikecü puo si. Kenieu liro John Wesley, uko ciemelie puo dze rei kepuya. Ukepenuopfü dieliekevi zayakezha preacher mia puo. John Wesley-e puo kelhou nu puo sermon 40,000 pulie si. Vor di uko teiki nu mia puo Oswald J. Smith kecü siaketa teiki Billy Graham-e puo tribute khakeshü, puo dze pukeshü, Oswald-e puo kelhou nu puo sermon 12,000 pulie idi puo dze pushü. Mu sermon 12,000 pukelie hau we TV baketa, internet baketa, kepruo train vi seketa tei puo nu, John Wesley-e puo gurachie geinu puo sermon 40,000 pukecü, puo kilometer 221,186 gura geinu rüve di Ukepenuopfü zhapu chü si. Puo die kekreikekreikecü 15 thuyie chüshü si. Puo literature 600 zhie thushü si. Puo teicie 88 seketa teiki puo doctor-e puo bu doba dobo nu va 14 zhie di pu lhokeshü puo doctor gei puo nei mota si. Puo teicie 86 bakecü teiki puo diary nu thukeshü, a cie metsükecü laziness, metsükecü a kelhou nu vorte, khise ba pengou puo tie rei, a zhü nu zhü rei a khra mokecü tei a ki vorte kecü puo dze pushü. Themia hau we khunhie puo nhicu keba teiki puo zuo ketso di, kephouma kedipuo ga, definition of sin, puo ki ketso si, kekra die nu a va puo sa phrüshütuo. If anything weakens your reasoning, impairs the tenderness of your conscience, obscure your sense of God, or take away your relish for spiritual thing is sin. If anything increase the authority and the power of the flesh over the spirit, you, John, becomes sin, however good it is in itself. Mha kehoupuorei ruopfü mengu nunu n bie ketha chü, n bie kelalhiwata liro sü kephouma. Mha kehoupuorei n ruopfü mengu ki kuokuokecü n kelhou nu bata liro süwe puothuo kidewo vi themia mhodzü nu puotou shi, derei süwe kephouma idi puo zuoe puo ki pu si. Mu thie uko kelhou nu meho zo shierei, mha kehoupuo zo shierei, Ukepenuopfü ze keperokecü hau bie the bie kemekuwatakecü shie. Puothuo kidepuo vi si. Puothuo kidepuo kijü culturally, politically, puothuo kidepuo puotou ba shi. Kephouma. Mu Solomon we puo sü lelie mota di puo culturally, politically puotou kecü chü, themia kelhouzho hai di chü ze di lhoutelekecü chü di lhou di puo kenuotsa, puo ca kejü kelhou puo. Mhasi kijü nu kevi khie se puo tsü, kinyi kekra khie se puo tsü. Derei se di puo neilie moketa, puo ca kejü shierei jülie teikhro mhapuorei puo kemevi ba moliekecü se di puo thela chü. Puoe khunhie sie di, puoe kephouma puo nunu di, puoe puo ruopfü kelhou, puo authority, puo kekuo sü pejü vowakecü. Mosa dze pukecü, Mosae puo thezho 613 law, 613 laws, puo sü Ukepenuopfü kinu khapie themia tsükeshü pu. David we sü khriepie 15 chüshü. Isaiah we 11 nu khashü. Micah puo kelhou teiki puo sü se nu se kershü. Justice, love, mercy. Mu Ukepenuopfü mhodzü nu rünuo di tuotoliecie kecü. Mu Jisue mha kenie khashü. Mu sü tsemetha. N melou pete se mu n kerheiro pete se mu n nou pete se Niepuu n Kepenuopfü khrietuo. Kenieu, n siezanuomia khriepie n thuo n kekhrie mhietuo, isikeshüu zo. Hanie ha gei thezho kekreiko pete khepfü ba, 613 Ukepenuopfü zhoko. Mu thie uko bu Ukepenuopfü zhou nu balie nukeshü, Ukepenuopfü u melou, u kelhou, u ruopfü pete se Ukepenuopfü khriekecü, u siezanuomia khriepie u thuo u kekhrie mhiekecü, hanie ha gei mha pete tuokecü, Ukepenuopfü uko bu hanu lhoulie nu sü. Hanu lhoulie liro kroliekecü, zhaliekecü, memiekelie themia kelhou nu ba, kuokelie themia kelhou nu ba. Hanu lhoulie mota liro tsiedo uko die cayieu declining, declining man, declining society. Uko kirapuo ba si, Niepuue uko ki puya, nieko a cha nu, a die ze nu tuolie liro, krolietuo, zhalietuo, chükhrielietuo. Niepuu bu japie pete tsüshükelieu chücie. Ketho kerhei die se zhapu chükeshü pastor pezie we. Thekha tsali khu 330, 330. Mhatho pie nie pesekeshü pete nie nei shie di zhapu chükeshü, ki ketsokeshüko rei siro uko kerüsuo mhatho hakoha meza pie zhapu chükeshü peteko pezie we. Nie kehoupuorei vor di nie ba nunu uko kerüsuo nu keze kekrothokelie pete la u nei we. Kepenuopfü bu japie peteko tsüphreshükelieu chü thienyü uko tsie Puotei hau nu keze mechü kecha chülie di kehou bu tsilietuo, mu mechü kecha teiu nu, mha kikecü puo nie rüchülie si, uko hauha se di, uko kecha chülie, u nounyüko se di, Niepuu ze kerüchülie sidi kehou bu tsilietuo. Niepuu, no hieko bu n die nunu hieko dojü menuolie di, teisonhie hieko Niepuu mhodzü nunu rücietalie keviko nu rei, hieko mekhutalie keviko nu rei, siro hieko kelalie di, hieko kelhou, hieko tei pevowalie keviko nu, hieko bu tso rho ba morokesuo, meholie mu n geinu hieko kelhou meho kesa si zhü morosuokecü, no tsiedo rei n die nunu hieko rüchükeshü Solomon kelhou geinu, no mha kekra chüshü, mu no japie puo kelhou gei keshü, puo bu nu n theja kekra pfülie, derei puo, Niepuu rüli rüli di, puo n mhodzü nunu rüciketa süko sü le tsolie mo, süko sü nunu puo rürei lalie mo di puo kelhou puotei pevowakecü, mu sü puo kelhou teiu zo kemo sü sietsa rei, Niepuu mha kekra süta pie puo themia tsüwakecü hieko puo kelhou geinu süha ngulie. Hieko kelhou gei rei hieko hakemhie di mhodzü nu kekrüwa rei si mo mu, hieko mhodzü nu n thepesuowa rei si mo mu, hieko le tsolie mo hieko kevavuo ba di, Niepuu n thepesuowa rei si mo mu, no hieko mia puo kecü ngumezhieshü. Tsiedo hieko keze di n kerüsuo nu kepekrokelie nu, n die nu hieko rüchükelie n die tsüko tsü bu, hieko kelhou nu, hieko melou nu ba di, hieko ketuo ra, hieko kevo ra, hieko bu teisonhie n pfhe ze mu n pfhe si di, Niepuu hieko kelhou, hieko bu n geinu hieko mehokeshü di, hieko tei, hieko kelhou pevoliekevi no n theja pie peteko tsüshükelie chücie. Tsiedo n mengu di n phi nu kevor ha ze di, mia huo, Niepuu n mezhie huorei se ler di n ze kerüchülie mo kisi, no süko ha kecha rei rünyüshü. U kenei süko sü se di n thezie di, n ze di, Niepuu kerüchükelie süko mho gei rei jashü. Siro n die nunu hieko rüchükelie hieko süko sü rükra di n ze kerüchükelie süko mho gei no jashü di, hieko thechü hau nunu la pata zo shierei, hieko kelhou nu hieko bu n dieko rükra mu no hieko rüchüshüyakecü hauha si di, hieko ketuo ra, hieko kevo ra, hieko bu theja chü, n medou si mu n medou chü di, hieko tei pevokeliemia chü phrecie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.